بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха дӀадаханчу дарсехь АллахӀ цхьадолу куцаш дийца дӀадолийра. Иштта тӀедогӀучу дарсехь кхин дӀагӀур ду уьш. ТӀаккха церах хӀоранах дерг а жайни тӀехь билгалдина далахь а, хӀоранна хьокъехь шен-шен далил далош. Амма цхьа дуккха цакхетамаш хуьлуш хаттар и долун дела, цу АллахӀан куцаш хьокъехь, дерриге куцаш хьокъехь цхьа коьрта кхета дезаш долу баххаш билгалдийр ду вай. ТӀаккха уггар хьалха цхьаболчеран, къаьсттина цхьа баккхийчеран, дин агӀо ца евзачеран хуьлу АллахӀан юьхь, куьг, ког аьлла куцаш хьахийча, цхьа даг чу кхерам буса, иштта хӀума АллахӀ хьокъехь муха дуьйцур ду, дийца мегар дуй теша иза олий. ТӀаккха цу хаттаран жоп а, уьш дийца мегаш ца хилча, АллахӀа Къуръан чохь хӀунда дийцина вайна уьш? Я пайхамар хьадисехь хӀунда дийцина вайна уьш? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна деана долу дин а дийца мегаш доцуш долу дин дац. Мелхо дийца дезаш долу, довза дезаш долу дин ду вайна пайхамар деанарг. Дийца мегаш уьш ца хиллехь, пайхамар вайна уьш дийцина а хир дацара. Вай уьш хӀан-хӀа дийца мегаш дац бахахь, тӀаккха Къуръан, хьадисаш дийца мегаш дац бохург хуьлу вай цхьана агӀор дуьстича. Вукху агӀор дуьстича, пайхамаран нийса девзаш ца хилла хӀара дин, суна девза хӀара боху маьӀна хуьлу цу чохь. Цундела дийца мегаш дуй те уьш бохуш долу хаттар и кхолладала а ца деза. Дийца мегаш доцург пайхамар вайна ца дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шолгӀа, АллахӀан иштта юьхь, куьг, ког, кхидӀа долу куцаш ахь хьахийча, иза ахьа АллахӀ адамах тарвар ду, тӀаккха цу тайпа хӀума дийца мегар дац, цхьаберш гуттар а гена бовлий, хьо дин чуьра араваьлла, олий, иштта цхьа эрча доккху и хӀума. ТӀаккха хӀокхахь хаттар кхоллало: иза АллахӀ адамах тарвар хилча, АллахӀа Къуръан чохь, пайхамар хьадисехь хӀунда дийцина вайна уьш? Вай дин чуьра арадахийта, вай дин чуьра арадовлийтархьама, вайга уьш ала а алийтина, вайга уьш дийца а дийцийтина, вайга иштта АллахӀ адамах тара а вайтина, вай дин чуьра арадовлийтархьама дийцина ду вайна уьш АллахӀа Къуръан чохь я пайхамар хьадисехь? И цхьаъ хуьлу. ШолгӀа, иза дин чуьра аравоккхуш хӀума и хилча, оццул кхераме хӀума и хилча, тӀаккха церах цхьа шай кхин маьӀнаш цу дешнашший хилча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аяташкахь, хьадисашкахь ша уьш дуьйцучу хенахь, АллахӀан куцаш ша дуьйцучу хенахь, билгал хӀунда ца дина? Юьхь аьлча, цара ма-аллара, юьхь аьлча цунах лууш дерг юьхь яц шуна, цунах лууш дерг мела бу шуна. Куьг аьлча, цунах лууш дерг куьг дац шуна, цунах лууш дерг къинхетам бу шуна. Ког аьлча, цунах лууш берг ког бац шуна, цунах лууш берг ницкъ бу шуна, бохуш, оцу кепара пайхамар билгал хӀунда ца дина оццул кхераме долу хӀума? ТӀаккха кхоалгӀа аьлча, АллахӀ адамах тарвар-м, и шеко ма яц, дин чуьра аравоккхуш хӀума, иза доккха хӀума, мегар доцуш хӀума и хилар тӀехь, цу тӀехь шеко яц. АллахӀа ша ма боху Къуръан чохь: «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. АллахӀ адамах тарвар, я кхин цхьа муьлхха хӀуманах тарвар, я дан а доцуш долу хӀуманах и тарвар, иза стаг дин чуьра аравоккхуш долу кхераме хӀума ду. Цу тӀехь цхьа шеко яц, я цхьа къовсам бац цу тӀехь. Амма АллахӀан юьхь ю, куьг ду, ког бу, кхидӀа долу куцаш ду аьлча, иза дуй АллахӀ адамах тарвар я дац, оцунах кхета дезаш ду вай. Цунах хӀокху тӀехь бу и къовсам берриге. Оцци хьовса дезаш ду вай нийса. ТӀаккха иштта цу тайпа долу куцаш АллахӀан аьлча, и адамах тарвар хилча, вай ма-аллара, Къуръан чохь, аят, хьадисашкахь хӀунда дийцина вайна уьш? ШолгӀа делахь, пайхамар билгал хӀунда ца дина вайна? АллахӀ адамах тарварх ларлолаш, юьхь аьлча лууш дерг юьхь яц шуна бохуш, ког аьлча лууш берг ког бац шуна бохуш, цо билгал хӀунда ца дина вайна? ТӀаккха кхоалгӀа аьлча, дуьнен чуьра хьолаца дуста вай, цу тайпа долу хӀума, хьекъалца дуста вай. Масала, со цхьанхьара чу вогӀу, чохь болчаьрга ас олу, оцу неӀарехь Ӏуьллуш ког ма бу олий. НеӀарехь Ӏуьллуш ког ма бу ас аьлча, соьгара и къамел хезчо хоттур ду уггар хьалха: хьенан ког я хӀун ког аьлла. ТӀаккха ас адамийн ког алахьа, цуьнан коьрта чохьа цхьа шен кепара сурт хӀоттало, адамийн ког, вайн массарна бевзаш гина бу-кх, тӀаккха иштта ког бу-кх и цхьа Ӏуьллуш берг олий. Аса адамийн ког ца олуш, жӀаьлийн ког алахь, тӀаккха хӀун хӀоттало цуьнан коьрта чу? Цуьнан коьрта чу тӀаккха адамийн кога сурт ма ца хӀоттало, цуьнан коьрта чу тӀаккха жӀаьлийн кога сурт хӀоттало. Ас тӀаккха цицкийн ког алахь, цуьнан коьрта чу цицкийн кога сурт хӀоттало, адамийн кога сурт ца хӀоттало. Ас котамийн ког алахь, котамийн кога сурт хӀоттало цуьнан, адамийн кога сурт ца хӀоттало. Дика ду тӀаккха. Цхьа долчу хӀинца ас соьга ладоьгӀуш болчарна йовзуш йоцуш йолу цхьа са долу хӀума цӀе яьккхи-кх ас. Цхьа иштта хӀуманна ког аьлла. ТӀаккха хӀун хӀоттало цуьнан коьрта чу? ХӀумма а ца хӀоттало-кх. Цунна и хӀун ю ца хаьа. Цундела и кхидӀа и хӀун ю бохуш долчуьнга хьожу иза. Ас цхьа хьуна гина йоцуш йолу цхьа са долу хӀума, хьуна йовзуш йоцуш йолу, хьуна цӀа хезна йоцуш йолу цхьа са долу хӀуманна цӀе яккхахь, хьуна дуьххьара хезаш ю и цӀе, цуьнан ког бара аццехь берг ас алахьа, тӀаккха хьан корта беса бу, хьуна ай хьан коьрта чу цхьанний сурт ца хӀоттаделла. Иштта хуьлуш ду адамийн коьрта чохь долу низам, иштта ду. ТӀаккха ас цӀе яьккхинчуьнга хьаьжжина сурт хилча хьан коьрта чу хӀотталуш дерг, ас АллахӀан ког аьлча хьан коьрта чу хӀунда хӀоттало адамийн кога сурт? Ас АллахӀан ког аьлча, ахь хӀунда олу иза АллахӀ адамах тарвар ду? Ас жӀаьлийн ког аьлча, хьо жӀаьла адамах тардеш ву олий, чу ма ца кхоссало хьо цкъа а. Ас котамийн ког аьлча, котам адамийн тардеш ву, котамийн бац ког ма ца олу ахь. А АллахӀан ког аьлча хӀунда олу ахьа, хӀара хьо адамах тарвеш ву? Я ас хьайна йовза а ца йовзуш йолу цхьа са долчу хӀуманна ког аьлча, тӀаккха а ма ца олу ахь, хьо, ахь хӀун дуьйцу, я хьан коьрта чу ма ца кхоллало, адамийн санна ког хир бу-кх иза тӀаккха олий. Хьайна йовзуш йоцуш йолу са долчу хӀуманна ас цӀе яьккхича. Ткъа АллахӀан ког хьуна гина бац, муха бу, аятехь, хьадисехь бийцина а бац. Амма ког аьлла билгалдина, ког хилар. ТӀаккха вайна тӀехь дерг хӀун хуьлу? Ког бу-кх АллахӀан. Муха бу и ког? «ليس كمثله شيء», цунах тера цхьа а хӀума дац. Муха бу? Вайна ца дийцина. Вайна дийцина дацахь, тӀаккха и адамечух тера бац, я кхин цхьанна са долчу хӀуманах тера бац, са долу а, доцчу а цхьанна хӀуманах тера а бац. ХӀунда аьлча Дала боху и «ليس كمثله شيء», шех тера цхьа а хӀума дац. Ткъа хӀокхахь кхета дезарг хӀун ду? АллахӀан ког аьлча, хьуна хӀунда догӀу коьрта чу адамийн санна ког аьлла? Я ахь хӀунда олу иза адамах тарвар ду иза аьлла? Адамах тарвар муха хуьлу, ас жӀаьлийн ког аьлча, тӀаккха нийса кхета хьо цунах, котамийн ког аьлча, нийса кхета хьо, цицкийн ког аьлча, нийса кхета хьо, оцу хӀоранний хьокъехь шен-шен кепара сурт кхоллало хьан коьрта чу, хьайна ца йовзуш йолу са долу хӀуманна ас ког аьлчи, тӀаккха хьайн коьрта чохь хӀун сурт кхолладелла деза а ца хууш Ӏа хьо, амма ахь цкъа а ца олу, адамийн санна ког хир бу-кх иза олий. Ткъа АллахӀан ког аьлча, хӀунда кхоллало хьан коьрта чу адамийн санна сурт, адамийн кога санна сурт? Я иштта ду иза аьлла, цу кепара маьӀнах хӀунда кхета хьо? Адамийн когах тарбар ду иза аьлла хӀунда кхета хьо? ЖӀаьлийн ког аьлча, адамийн когах тарбар ду иза ма ца олий ахь цкъа а? Цундела оцу кепара хьош ву оцу хӀуманга. АллахӀан ког бу бохург иза АллахӀан адамийн когах тера бу бохург дац, я кхин цхьанна хӀуманах тера бу бохург дац. АллахӀан юьхь ю, куьг ду, иштта кхидӀа долу пӀелгаш ду, ност ю, кхидӀа мелла а охьадагарден АллахӀан куцош. И дерриге куцоша адамечух я кхин цхьанна хӀуманах тера ду уьш бохург дац иза. ТӀаккха вай хӀинца далийна долчун масал муха хуьлу? Ког бу-кх адамийн шен кепара. ЖӀаьлийн а бу ког шен кепара. ЖӀаьлийн ког бевза вайна, адамийн ког бевза вайна. Ткъа цицкийн а бу шен кепара ког, иза а бевза вайна гинан дела. Котамийн а бу шен кепара ког, иза а бевза вайна, вайна гинан дела. Бежанийн а бу шен кепара ког, иза а бевза вайна, гина вайна. Пилийн а бу шен кепара ког, иза а бевза вайна, гина вайна, сурт тӀехь бен ца гинехь а. Ткъа АллахӀан ког а хӀокху массарна юккъара даьккхина, юккъара схьадаьккхина, адамийн чух тера хӀунда беш бу ахь? АллахӀан бу-кх ког, шен кепара бу цуьнан а. ХӀокху дерригена а ког ма-хиллара, вай хӀинца дагардина долу, дуьнен чохь долу са долчу хӀуманаш, Дала кхоьллина хӀуманаш, массеран а когаш ма-хиллара вай дагардина долу. Амма церан цхьанний ког цхьанний чух тера ма бац вовшийн. ХӀоранна шен-шен кепара ког бу. ТӀаккха АллахӀан ког а бац шен кепара хила безаш. Иштта кхетчахьана, цхьа а хьуна цакхетам нислуш хӀума дац иза. Цхьа а я цакхетам нисбала хӀума а дац иза. Дукха чӀогӀа атта кхета хӀума ду иза. Оцу тӀехь кхетам нийса боцчара шайн харц кхетам бийцича, и харц кхетам хезчарна, я иза кхераме хӀума ду бохуш нахана и чудиллинчарна, царна цхьа жиммала дуьххьара тамашийна хета иза, амма хьо нийса кхетчахьана хала хӀун ду цигахь? АллахӀан ког бу аьлча, ахь иза АллахӀ адамах тера вар ду бохург, иза цхьаннахьа дилла къамел ма дац иза. Ма-дарра аьлча, вай ваьшкара бохуш ма дац, АллахӀан ког бу, куьг ду, юьхь ю, вай и баха йиш а ма яц. АллахӀа ша Къуръан чохь, я цо ваийтина пайхамар шен хьадисашкахь билгалдина ду уьш. Оцу аяташкахь, хьадисашкахь билгалдина долу хӀума, хӀан-хӀа, хӀара дац аьлла дӀадаккха йиш яц вай. ТӀаккха хӀокхун маьӀнаш вуьшта ду бохуша, ваьш луъ-луъчу агӀор церан маьӀнаш кего йиш яц вай. ХӀунда аьлча АллахӀан хьокъехь ду уьш. АллахӀ вайна гина а вац, я кхин муха ду вайна дийцина а дац. Церан маьӀнаш кхечу кепара хиллехь, пайхамар билгалдина хир дара вайна. Ца диний, тӀаккха уьш ду-кх церан маьӀнаш. Кхин муха хила дезаш ду? ТӀаккха иштта оцу кепара кхета везаш ву оцу АллахӀе, вай хӀара далийна долу масалша дерриге куцаш чулоцуш ду, оцу дерриге куцашах оцу кепара кхета везаш ву. ТӀаккха гуттар а хаза дерг хӀун хуьлу? И АллахӀе куьг ду, юьхь ю, ког бу ахь аьлча, о, хьо АллахӀ адамах тера веш ву бохуш болчу наха хӀун до? АллахӀ хезаш вуй аьлла хаттар де цаьрга. Хезаш ву дера олу цара тӀаккха. ХӀун, тӀаккха дац иза адамах тера вар. Хьоьга АллахӀе юьхь ю ма ала боху аяташкахь, хьадисашкахь йийцина йолу. Ахь и юьхь ю аьлча, ахьа АллахӀ адамах тера вина ахь олу. Ткъа ахь цуьнга хаттар лохь, АллахӀ хезаш вуй аьлла, ву олу цо. Ва муха ву АллахӀ хезаш, аша Дала Къуръан чохь ма боху иза олу. Вот тӀаккха юьхь ю ца бохура Дала Къуръан чохь, хьадисашкахь? Иза АллахӀ адамах тера вар ду ца бахара ахь? ТӀаккха хӀокхахь и хезаш ву хӀунда олу? Шен кепара ду цуьнан хазар олу тӀаккха. ТӀаккха вай юьхь хьенан кепара ю кхин? Юьхь вай кхин хьенан кепара ю баха? Шен кепара ю-кх АллахӀе юьхь а. Шен кепара ду-кх цуьнан куьг а, шен кепара бу-кх цуьнан ког а, цхьанничух тера а боцуш. АллахӀ хезаш, АллахӀе юьхь ю аьлча, и адамах тера вар далахь, АллахӀ хезаш ву аьлча, иза а хӀунда дац адамах тера вар? Адам ма ду хезаш. АллахӀ гуш вуй аьлла хаттар де цаьрга тӀаккха. ТӀаккха а эр ду хьуна цара, гуш ву дера АллахӀ аьлла. ТӀаккха иза а ца хуьлу адамах тера вар. Адам дац гуш. ТӀаккха а олу, и шен кепара гар ду АллахӀе, шен кепара гар ду. Юьхь кхин муха хьенан кепара ю? Ког, куьг кхин хьенан кепара ду? Шен кепара ду-кх уьш дерриге а. ХӀоккхахьа церан шайн и философи юху хӀокху тӀекхаьчча. ХӀунда юху церан шайн философи хӀокху тӀекхаьчча? ХӀара цхьатерра АллахӀе охьадагардеш долу куцаш. Цара мегаш дац бохучара, и АллахӀ адамах тера вар ду, и хӀумаш дийцар бохучара, муха боху цара? АллахӀе юьхь ю, куьг ду, ког ду, уьш ала мегар дац, уьш адамах тера вар ду, хӀунда аьлча адамийн юьхь, куьг, ког ма ду, АллахӀа кхоьллина долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха АллахӀий а ю уьш аьлча, адамах тарвар ду иза. Иштта боху цара. ТӀаккха АллахӀ хезаш вуй, гуш вуй аьлча, ву де хезаш а, гуш а боху цара. ТӀаккха адам а дац хезаш а, гуш а. ХӀинца хӀокхахь мича йоьду и логика, и философия, хӀокхахь мича йоьду иза? ХӀара цхьатерра адамегахь долу хӀуманаш ма ду, юьхь, куьг, ког, хезаш, гуш хилар адамийн куцаш ма ду. ХӀокху юккъара и куьг, ког, уьш, хӀокхахь, ахь куьг, ког алахь, адамах тарвар ду иза, хезаш, гуш ву алахь, адамах тарвар дац иза. Муьлха логика царна дуста деза вай иза? Нагахь логика лелош хилчи, далилаш бохуш долу агӀон тӀе вай девлча ма, тӀаккха-м хьала охьа дийца хӀума дацара. Амма цара юьйцуш йолу логика, цара юьйцуш йолу философи тӀе вай девлча, хӀун дан деза вай хӀокхахь? Цхьатерра охьадагардина долу, АллахӀа юьхь, куьг, ког, хазар, гар бохуш охьадагардина долу куцаш юкъара, хӀара цхьа шиъ хьа а оьций, хӀара шиъ ду, вуьш дац. Ваьшна деза-дезарш цхьа оьцуш хоьрш ду вай уьш, я Делера хаам къаьстина ваьшна хаам хилла вайн Делера, хӀара шиъ хьаэца, вуьш вукхеран маьӀнаш вуьш ду аьлла дӀататта. ХӀара шиъ ахь хьаэцахь, хезаш, гуш ву алахь, АллахӀ адамах тарвар ца хуьлу хьуна, юьхь, ког, куьг ду алахь, АллахӀ адамах тарвар хуьлу хьуна аьлла Делера хаам хилла, я хӀораммо а шена-шена деза-дезарг ду и хоржуш. Цундела и дерриге а цхьа шен лаца бух болуш хӀуманаш дац. Цу хьокъехь АллахӀан куцаш, АллахӀа Къуръан чохь я пайхамаран хьадисашкахь дийцина долу АллахӀан куцаш, церах муьлхха дерг а, уьш иштта ала мегар дац, уьш АллахӀ адамах тарвар ду, уьш дин чуьра аравоккхуш хӀуманаш ду, тӀаккха уьш кхераме хӀуманаш ду бохуш дерг, и дерриге а харц къамел ду. Цхьанна кепара нийсонан терзан тӀе хоьуш къамел дац. Цхьана агӀор дуьстича, вукху агӀор дуьстича, дин чуьра бало бух болуш къамел дац. Цхьанна аятера я цхьанна хьадисера балош я цхьа а бух болуш къамелаш дац уьш. Хьадисашкахь, аяташкахь вайна къеггина схьадийцинарг, и ду вай схьаоьцуш дерг. ХӀинца аса жайни тӀехь кхидӀа а охьадазийна долу АллахӀан куцаш, аса хӀора и цакхетамаш хуьлун дела, вуьшта кхидӀа долу хаттаршкахь, жоьпашкахь яздина а доццушехь, къаьсттина аса хаттаран жоьпашкахь хӀоранна а вай далил далийна. АллахӀан куьг, ког, юьхь, пӀелгаш, ност, кхидӀа муьлхха охьадагардина долу вай оцу тӀе хьахийна долу АллахӀан куцошна хӀоранна а шен-шен аятера я хьадисера далил далийна вай. Иза уьш юхатоха йиш яц, далилаш юхатоха йиш яц бусулба стеган.